Sampèyan jhâ' sampè' mokka'an otangnga empèyan è adâ'na ana' sè mondhuk. Ta' kèra pernah, rowa. Bhâbhâjheng bâdâ, Na', mondhuk, Na', otang eppa' rèya lu-bulu. Engko' dâlla ta' nemmo. Bank apa sè ta' èotang, Na'? Aro. Ih, Bank Mekar, rowa. Bank Mekar dâlla layu dâri Mekar dâlla layu. Engko' sè aotang mono. Ghuru coba, kabâlâ ka ana'. Kaulâ yakin, samènggu aghi' ambu, rowa. Ambu, anapa? Pas ngoca', "Ma' ambu arapa, Na'?" "Terro nolong embu'." "Terro nolong eppa'." "Anapa?" "Eppa' nyaotangnga." "Sella molè, nolong neng dimma jhâ' tar ngèdhâ, ghun." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya pengasuh Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, yang mulia guru kami, guru kita semua, Doktor Kiai Haji Ahmad Maltuf Siraj, M.Ag., beserta Ibu Nyai Hajjah Hamidah Wafi. Semoga beliau berdua dipanjangkan umurnya, diberikan kesehatan, diberikan kekuatan zahir batin untuk membimbing dan membina para santri anak-anak kita. Amin. Majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, utamanya beliau Kiai Haji Muhammad Al-Faiz Sa'di beserta Ibu Nyai dan seluruh dzurriyyah atau keturunan dari Kiai Haji Ahmad Maltuf Siraj dan Ibu Nyai Hajjah Hamidah Wafi. Kita doakan semoga semuanya sehat dan panjang umur. Yang mulia Ketua Yayasan Kakanda Haji Mansur Hasan, S.H., yang terhormat segenap Dewan Guru dari semua unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Kepala Desa Jatisari, yang terhormat wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Alhamdulillah, di tahun 2025, saya bisa hadir lagi di Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi dan tetap diberi tugas oleh beliau, Kiai Haji Ahmad Maltuf Siraj, untuk sedikit sharing pengalaman dan sharing ilmu. Semoga menjadi ilmu yang bermanfaat. Setelah kita saksikan dari awal sampai akhir tadi, saya dapat menyimpulkan bahwa Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi ini umurnya masih muda, 8 tahun. Tapi capaiannya itu sudah tua, sudah dewasa. Omorra ngodâ, kèng essèna merras. Samoga manfaat. Samoga barokah. Kenapa saya menjelaskan seperti itu? Tadi telah dilaporkan oleh Kiai Haji Muhammad Al-Faiz bahwa ada beberapa santri alumni MA di Jalaluddin Ar-Rumi ini sudah berada di luar negeri, menempuh pengetahuan di sekolah tinggi luar negeri, di Mesir dan Yordan. Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, bâdâ ta' tao ka Yordan ka'emma. Mesir ka'emma, pokokna bârâ' dâjâ ka ka'dinto. La terros ajhâlân, insyaallah dâpa'. Kaulâ mèkkèr, saya lahir di sini, saya besar, ada kecil, sampai kelas 6 kaulâ è ka'dinto. Kaulâ mèkkèr peradaban orang Jatisari ka'dinto, masyaallah, mulai dhimèn, kaulâ sè ghi' dhimèn. Sampè' nga' mangkèn nèka, sampè' bâdâ sè kuliah ka Mesir, bâdâ sè kuliah ka Yordan, dan sebentar lagi kata beliau tiga anak lagi akan kuliah ke Mesir. Dan ini sudah ujian. Kita doakan lulus murni, amin. Ke depan juga, masyaallah, nanti bakal bâdâ sè ka Amerika, dhâbuna beliau, ka Inggris. Alumni pondok pesantren rèng, alumni pondok pesantren di Jatisari. Coba. Andaikan pondok pesantrennya Surabaya atau Jakarta, masuk akal. Jatisari. Coba, panjhennengngan mèkkèr. Maaf, maaf, maaf. Kaulâ bânnè mau apa sih? Saya mau berbicara jujur, kaulâ ta' mau merendahkan dhisa kaulâ ka tempat lahir kaulâ. Jhâ' ghândhi laonna la dâ' jhâlân. Kaulâ enga' lambâ', embu' kaulâ nèka ajâgâ'ân ghâlâdhâk di lao' nèka. Ghâlâdhâk perrèng. Bahkan beliau sebelum wafat sè èwasiyattaghi ghâlâdhâk perrèng, soro beccè' è lao' tako' bâdâ rèng entar jhâlân. Ghânèka berarti daruri makè ghâlâdhâgghâ. Darurat, ro. Coba, peradabannya masih segitunya. Lambâ' nèka bur-lebburna, ludruk. Lho, ma' onèng sampèyan salah satu pelaku. Penonton setia. Andu'an dârâ, ta' èngghi, kan? Itu apa? Wah, kuro ta' lako, Pak. Berarti asli jhârèng Jatisari nèka. Pas samangkèn nèka onèng, masyaallah, tabarakallah. Lha, temoyan, akuliah ka Mesir. Lulusan ini kan to, akuliah ka Yarmouk, dimma Yarmouk? Kan Yordan kan, di Yordan. Terus kemudian marèna nèka bâdâ Mesir. Empèyan kaulâ coba amèmpè kana ta' kèra bâdâ. Èngghi, lerres ghi. Amèmpè kana ta' bâdâ. Masya Allah, kita patut bersyukur bahwa Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi sè omorra namong 8 taon, tapè progresnya, ka'dinto ampon capaiannya, ka'dinto masya Allah, ka'dinto luar biasa. Duwâghin malar moghâ sampè' kiamat. Amin. Pon. Cuma, ya, sandhâ dâpa' ka cuma nèka, ngastètè nèka. Cuma, kalau kita ingin punya keinginan tinggi bahwa capaian itu semakin tinggi, kaulâ bân panjhennengngan menginginkan bahwa pondok pesantren ka'dinto semakin berkualitas, maka yang jelas harus didukung oleh. Sini, mikir nih, kami. Arè merè, merè marèn Kè Muslim, merè. Sebentar, sebentar. Harus didukung oleh biaya besar. Ya, ta' bisa, punten. Maaf, ghi, maaf, ghi. Harga itu memang tidak pernah bohong. Produk Jepang dan Cina itu kenapa beda? Harga beda, kualitas beda. Sedikit. Dhâddhi, mon èngato, ghi, Bro, ada multimedia, nga' ghi, Bro, nèka, multimedia. Nèka Rumi, lho. Lah, sudah ada multimedia sehebat itu. Terus kemudian barusan ada tampilan-tampilan. Na'-kana' sè ngafallaghi Qur'an, tampilan-tampilan. Ghulâ enga', tampilan seperti itu dulu di Jatisari, sè bâdâ è kamma? Lapangan. Misbar. Gerimis bubar. Samangkèn, lho, pondok pesantren yang notabene ka'dinto berada di suatu tempat yang terpencil, dâ' jhâlân polè di laonna. Allahu Akbar, sudah ada capaian seperti ini. Oleh karena itu, kalau kita memang mau belajar tentang keilmuan, mau belajar tentang Al-Quran yang sebenarnya, kita memang tidak butuh dalil banyak tentang kemuliaan ilmu. Tidak butuh dalil banyak. Wahyu yang pertama turun kepada Nabi Muhammad bunyinya, "Iqra, bacalah," bukan "i'mal, berlakulah, bekerjalah." Bânnè soro alako. Tapè apa? "Iqra, bacalah," bukan "i'mal, bekerjalah." Bukan. Apalagi duduklah. Apalagi tidurlah. Bukan itu. Tapi bacalah. Kita tidak usah cari dalil banyak-banyak. Dalil pertama yang turun kepada Nabi Muhammad adalah "Iqra." Kita memang disuruh membaca. Jadi artinya apa? Orang yang tidak memiliki pengetahuan, pasti dia akan terbelakang. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in orèng seppo kèto andi' niyat, "Bâ'en, Cong, sènga' yâ, Na', yâ. Ompama rèng seppona jhubâ', engko' rè malèng. Bân jhâ' dus-nodusè engko'. Bân kodhu dhâddhi rampok." Kaulâ ghi' ta' toman nemmo. Ghânèka ghilâna ghilâ ghânèka. "Sènga' yâ, engko' rè malèng. Bân kodhu dhâddhi rampok." Ndak ada. Orang tua itu pasti berkeinginan anaknya itu lebih baik daripada dirinya. Lerres, ghi? Lèbât napa? Mon terro lebbi bhâghus, èlmo. Anak itu dibagi tiga, Pak, ketika sudah ditinggal oleh orang tuanya. Ada anak itu namanya lahiq. Lahiq. Apa lahiq itu? Kebaikannya itu sama dengan orang tuanya. Ada anak itu namanya sabiq. Kebaikannya itu, prestasinya itu lebih hebat dari ayahnya, daripada orang tuanya. Ada yang mahiq, kejahatan anaknya itu sampai menutupi kebaikan orang tuanya. Wal iyadzu billah, semoga dijauhkan. Samoghâ na'-kana' kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè ghus-bhâghus. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kira-kira, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto para rabu, mènabi terro andi' ana' sè ghus-bhâghus, lèbât èlmo ka'dinto, apa yang harus kita usahakan sebagai orang tua? Ka'dinto mèkkèr ghâllu, ghi. Yang pertama, mènabi pottrana panjhennengngan mondhuk neng Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, ilmu yang sudah diwisuda tadi itu, ada berapa orang itu? Ada yang penghafal Quran, ada yang penghafal hadis, bahkan dari ilmu-ilmu lain tadi tidak sempat dibacakan karena terlalu banyak. Siapa saja yang pernah menjuarai di bidang sains tingkat kabupaten, tadi ada, itu tapi tidak sempat dibacakan, di bidang ilmu-ilmu lain. Itu bisa saja habis, itu bisa saja tidak tersisa menurut ulama, bila mana anaknya dan orang tuanya tidak memperhatikan haknya guru. Anna min asbabinqiradil ilmi, anna min asbabinqiradil ilmi adama ri'ayati haqqil muallim. Bila mana anak ini kita inginkan ilmunya manfaat barokah, cekka' ilmona, ajhâlân è masyarakat, ngastètè mon ahubungan bân ghuruna na' potona. Ta' lèsep. Molaè, molaèn dep-keddhebbhân. Lagi kan? Sampèyan molaè anu, mon. Fuh, dâ' remma rèya. Bhunten, ta' dâ' remma. Sè pentèng ngastètè. Ngastètè. Pak, Bu, napa polè ghuruna pas ulama? Ulama nèka, "Inna luhumal ulama masmumatun." Dhâghângnga ulama ka'dinto bâdâ raconna. Dhâddhi, sakalè èrasanè jhubâ', berarti sampèyan kan ngakan dhâghingnga. Dhinèng dhâghingnga bâdâ raconna. No laèn. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi. Mon terro tao katolar. Pamodho orèng ngoca', "Wah, itu pemahaman lambâ'." Eh, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tidak dapat dipisahkan antara lambâ' bân samangkèn. "La yasluha akhiru hadhil umma bi illa bima saluha bihi awwaluha." Orèng sè odi' nèng akhèr ka'dinto, ommat sè odi' nèng akhèr ka'dinto, ta' kèra bhâghus mon ta' atoro' sè bâ'-lambâ'. Ndak bisa. Apa yang menjadikan orèng dhimèn ka'dinto baik, ka'dinto kodhu toro' bân orèng samangkèn mon terro bhâghussa padâ bân lambâ'. Secanggih-canggihnya teknologi, nga' ghârâ' ghâruwa, ghâruwa ta' ghâruwa, ghâruwa la bâdâ mowana kaulâ. Mangkèn kaulâ nèng kanto nèng ghâruwa la kalowar nèng ghedhung, ghâruwa la kalowar nèng tembok, bahkan mangkèn bâdâ siaran langsung bisa diliput di mana-mana, Jenewa kènè. Nèka bâdâ YouTuber Jenewa. Jenewa rè jhâ' nggawa, can. Ko ma' buru tao ko jhâ' Jenewa rè jhâ' nggawa. Nah, jhâ' nggawa. Mon sekedar cerita, orèng Madhurâ ka'dinto mènabi atokar, ka'dinto pas ngoca', "Ko' sènga' lho, ko' buruwâ ka jhâ' nggawa." Acora' lowar alam jhâ' nggawa nèka. Wah, ternyata jhâ' nggawa mangkèn keren. Bâdâ pondhuk pesantren, sè santrè-santrèna bâdâ nèng Messer, bâdâ nèng Yordan. Tepuk tangan, aplaus untuk pondhuk pesantren ini. Berarti mon lambâ' tempat paburu'na orèng sè atokar bân lakèna bân binèna, mangkèn tempat paburu'na orèng budhu kèng terro nyarè èlmona. Alhamdulillah. Èngghi. Eh, jhâ' nggawa. Keren jhâ' nggawa. Keren, luar biasa. Èng ghulâ la kadhung molè ka Madhurâ, masa' ghi' molè polè ka jhâ' nggawa ghulâ. Wes, kita lanjut. Lanjut. Sip. Terus kemudian panjhennengngan mèkkèr, "Masa' bâdâ kaètna bân rèng seppo? Masa' bâdâ kaètna bân rèng towana? Kan sè kodhu ta'at, sè kodhu ngarghâi ghuruna, kan tang ana'." Ayo, ngajhi polè mangkèn, sampèyan. Torè ghâllu. Bângkèr ghâllu. Torè. Kaulâ tanya ka panjhennengngan. Jujur, ghi? Saya mau bertanya, jujur. Ketika pottrana sampèyan èjâgâ sareng kèyaè, karowa? Santrè binè', santrè lakè' bâdâ kassa'. Èjâgâ sareng kèyaè, pas èberri' èlmo sareng kèyaè, lèbât umana'-umana' ka'dissa', guru-guru sè bâdâ yang telah diberikan amanah oleh kiai, sè aseragam-seragam, ghâruwa, ghellâ' ghâruwa. Lèbât ka'dissa', itu adalah kepanjangan tangan kiai itu. Ghâruwa para rabu, sampèyan jhâ' ghel-pegghel ka kassa'. Pegghel ka kassa' berarti pegghel ka kèyaè, sampèyan. Dijaga oleh kiai, dijaga oleh bu nyai, pas ghi' èberri' èlmo, pas ghellâ' pas ghi' èberri' penghargaan. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong ghâllu. Sè patot nèka sè pantes sampèyan asakalangkong napa ghighir ka ghuruna? Bârâs berarti. Bârâs berarti. Ghen ghâllu. Bârâs berarti. Alhamdulillah, ghi' dhâr-sadhâr berarti nèka. Kan sedikit nih. Karakter manusia itu, sifat dasar manusia itu selalu merasa berhutang budi kepada orang yang telah memberikan jasa, betul? Berhutang budi, contona, nga' empèyan binè'an, wahai binè'an, jujur. Empèyan kan andi' lakè. Lakèna empèyan èla'-sala'aghi malolo bân eppa'na sampèyan. Empèyan abhilâ lakèna napa abhilâ bapa'na sampèyan? Lah, lakè'an jhâ' sakèng bânnè masjid aroko' rè majeddher. Ya, pojhur masjid. Ya, sakèng bânnè masjid lè pettè' des iku. Wah, ngoca', "Menang." Padahal sampèyan kan tahu kan, cinta pertama bagi anak perempuan itu kan ayahnya. Betul? Semakin hebat standar ayahnya, semakin bagus standar ayahnya, maka semakin dia selektif memilih siapa suaminya. Ma' cengngeng, em, ya. Semakin ada perhatian dari orang tua, dari bapak, dari ayah, anak perempuan semakin diperhatikan, maka dia tidak akan pernah mencari perhatian di luar sana. Betul? Sakalangkong. Bâdâ ollèna ghulâ mangkat dâri Madhurâ, pahamiyan ngoca' betul iku. Semakin tidak diperhatikan anaknya panjenengan, wahai para ayah, tadâ' kasih sayang dari panjenengan, jangan pernah marah mènabi pottra binè'en panjenengan selalu menerima perhatian orang di luar sana, kè'-lakè' di luar sana. Kenapa? Karena tidak ada perhatian dari ayah. Bâdâ sè pangalaman? Bâdâ sè pangalaman? Dhâddhi, semakin tèngghi standar orèng seppo lakè', sè narèma ghuru pas ngoca', "Engko' narèma rèya jhâ' tang aba, jhâ' tang eppa' nga' rèya." Semakin rendah kualitas ayah, ghuru pas ngoca', "La sapa bhâi? Ta' kèra ètola' bân tang eppa'." Betul? Tapi ketika la andi' lakè, kala bâbâna sè ghi' bhuru ghuru, sampèyan lè tanya'aghi. Abila sèra, lakè. Adalah sudah memiliki kehidupan masing-masing. Berarti menang panjenengan. Menang, masya Allah. Menang niku, menang. Ya, kita ingat, sampèyan. Awas, sampèyan. Can bapa'na, awas, dâr-bâdâ mènta pèssè, sampèyan. Soro mènta kalakèn, mon ko. Dâr molè, mon begitu. Nah, ghulâ mator, mon panjenengan bisa aos kadhi ghi' bhuru, sanggup abila lakè katèmbhâng ayah, sudah begitu. Itu kan berarti karakternya kan jelas. Apa karakternya? Dia itu lebih memilih berhutang budi kepada orang yang setiap hari menemani, kan begitu? Loh, sampèyan ma' wah bisa. Loh, loh, pertanyaan. Can tokol, can tokol sè songkan mangkèn dâr sèhadhâ. Pertanyaan. Can tokol, pertanyaan adalah, ma' pas bisa panjhennengngan cè' lebur sè malolo la nyala'aghi ghuruna, bahkan pengasuhnya, bahkan bu nyainya, sè menemani pottrana sampèyan rè-bân arè, adukung, mendidik, sampè' ghellâ' 10 juz, Bu. Èsabâ' è dinna'. Empèyan Yasin alèng-lènglèng. Sampèyan, maaf, ghi, sampèyan mon bâdâ orèng tahlilan-tahlilan, pas maca Yasin, ta' neggu' Qur'an, ro bânnè hafal. Biyasa. Coba ocol kadhibi' mon ta' salbut. Coba, 10 juz lho, Bu. 10 juz, Pak. Ghi' buru sè nè'-kènè', ghuru. La bâdâ sè 5 juz. Masyaallah. 10 juz, 5 juz. Coba bayangkan. Kaulâ bân panjhennengngan, è bâktona Ramadan, bâdâ sè ta' hatam Qur'an. Ma' dhâddhi hafal, ta' hatam. Coba, pèkkèr. Ghellâ' ghuru maca, ghuru. Jhâ' empèyan. Ghulâ mèkkèr molaè ghellâ' tèr. Lesso, aku lesso. Mèrengngaghi ghuru la, lesso katondhu, bâdâ sè tatèdung, Bapa', bâdâ sè tatèdung, Ibu. Ngèdingngaghi tartil ro, tartil. Ghulâ mèkkèr, arè ghun ngèdingngaghi la lesso. Apa polè sè ngajhâri padâ remma? Coba, coba, ghi kan? Padahal sampèyan hanya menikmati hasil didemonstrasi oleh kiai tadi. Yuk, baca. Dâ' baca, kassa. Ghellâ' ghuru juz 5 kan? Juz 5, ghuru. Wal muhshanatu kan juz 5, ghi. Ta' kèra taowan, Bu. Juz Marjan rowa. Cengngeng, ghi. Ghuru juz 5, coba. Èbâcaè maos ghellâ' kassa. Ghun mèrengngaghi panjhennengngan sè ghellâ' ka'dissa' ampon bhusen. Dâremma sè ajâgâ. Dâremma sè ngajhârin. Ghuru sè sem-mèsem ghellâ' ghuru polana syuting. Ghuruna sè sem-mèsem, ghuru. Aghellâ'ân syuting kok. Mon rè-bân arèna, pelengngen ro, yo. Sampai sini. Mana sudah mau berpikir tentang masalah anak didiknya? Mana masih mau berpikir tentang masalah internal keluarganya? Dâpa' ka kanto bânnè aman, dhâng-kadhâng ghi' buru marè atokar bân binèna. Èngghi, kan? Pas cè' lebur sè arasanan begini, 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 begini. Mangkana sekali lagi, saya tidak mau bosan-bosan. Tiga hal tolong jangan lakukan ketika menjadi wali santri. Sèttong, Jhâ' bur-lebur maddhâi bhântana ana'en. Dua, mon la kadhung pasra, papasra sakalè, karna mènabi ta' pasra bhâkal ngarosak kaaturan pesantren. Tello'. Ta' langkong, tello', ghi? Sè nomer tello', kita jangan sampai mendahulukan kepentingan fisik anak sampai mengorbankan tentang kepentingan rohani anak. Contoh, mungkin kaulâ bahas apa, ya? Sèttong. Sampè' kol saponapa, ghi? Bentar. Pun, ta' bhâjâng. Masa' pahèt kabbhi, dhiyâ. Lakè'an pahèt, ghi. Sè, kita bahas satu-satu. Pertama, jhâ' bur-lebur maddhâi bhântana ana'. Ghulâ pèssè nèka bi' nyaè, ghulâ pèssè nèka bi' kèyaè, ghulâ pèssè nèka bân ustad. Ketika berbicara seperti itu, tujuan anak itu satu. Ghulâ ta' wali, wali murid. Ghulâ ta' mukasyafah, bhunten. Kèng ketika anak sudah melaporkan seperti itu pada orang tuanya, tujuannya satu. Napa? Terro ambuwâ. Aduh, ana'na ora kopa kèya, wa. Bâ' ngartè. Jhâ' èrasanè. Èngghi terro ambuwâ. Mon pas èbâddhâi sana' napa saos sè èkadhâbu bân pottrana sampèyan, kaulâ yakin gagal dia di perjalanan. Gagal dia di perjalanan. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan patahan pajhât tahana. Pakowat pajhât kowadhâ. Bismillah, mandhâr èparèngana kowat. Mandhâr èparèngana mampu. Sip. Dua, jhâ' ro'-noro' ka peraturan pesantren. Empèyan la kadhung pasra. Empèyan kan ngaterraghi ka kanto, kan? Ketika anak baru mondok di sini, kan duduk, kan? Sama Bu Nyai, sama Yai, "Kiai, kami pasrah, mau mondokkan ini di sini." Sedih, kan? Tapi ternyata pasrah ta' patè pasrah. Sè lebur napa? Nyo'ona èdhi ka'ènto, Kèyaè. Napa? Sapopona akabina. Sapopona akabina. Empèyan onèng dhimèn, ketika dhân kaulâ ghi' mondhuk è dhâlemma beliau. Beliau nèka adhâbu, "Sèra sobung omor sè nèka." Sapa sè tadâ' omor? Embaè. Odi' polè bân mon amolè. Ghi' bâdâ, Kèyaè. Ghi' bâdâ, Kèyaè. Odi' polè jâ bân mon molè. Nèka ongghuwân, mandhâr ta' obâ nèka. Dhâddhi akhèrra, iyâ bhunten, iyâ mon kèran ta' odi' polè, la jhâ' molè. Du'aaghi dinna', ngajhiyaghi Yasin, tahlilin, mandhi dinna'. Dhâssa bân palèng mon tahlil, padâ ghuna jhâlân dhâggi'. Maso' akal. Nyaman nèka, nyaman nèka. Nèka dhâbuna kèyaè, mandhâr ta' obâ ajunan. Dhâddhi, odi' polè mon molè. Kaulâ bhâsana di-budina ghânèka, pon. Aku iyâ ta' kèra odi' polè, pon. Coma mènabi rèng seppo, conèdhi apa? Bapa' ka'dinto cèpon sobung omor. Iyâ, lè, mara, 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 mara. Iyâ, bi' ko' èdu'aaghi. Iyâ. Bânnè patè bâgi terros. Iyâ, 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 iyâ. Rèng seppo binè', "Iyâ, iyâ, iyâ, iyâ. Bi' ko' anu èdu'aaghi dinna', èdu'aaghi dinna', èngajhiyaghi." Begitu beliau. Kèng mon emba' majhâdhi' gilir gini. Amit ka beliau. Ghi gini, ta' kèra odi' polè. Apa polè pagghun sapopo sè akabina, lu. Sapopo kènto akabina. Nèka mon Mbah Yocol dhâbuna kèyaè, pola mè' bân noro' akabin kèya. Ta' nyinggung, kèng ghun dâ' remmer, talocor, ro. Talocor, ro. Kenapa? Mohon maaf. Kita itu samangkèn kan liburan. Liburan kan liburan. Ketika kènto palèman polè, anyar polè. Anyar polè. Empèyan onèng, ghi. Masa' sampèyan ta' sadar? Sèrè sè pernah bâdâ è compo'na orèng? Ayo, terro tawa. Empèyan neng-enneng è compo'na orèng, bâdâ sè pernah? Dhâddhi mon na'-kana' pondhuk, ghâruwa jhât hakèkatta ta' pernah è pondhuk, kèng ka'dhissa' kèng ollèna jâ-kajâ. Mangkana mon bâdâ na'-kana' mondhuk langsung pernah, ghulâ curiga, ghuru tako' èpokol malolo è romana. Dhâddhi mon bâdâ è pondhuk nèka ternyata na'-kana' nèka nangès. Paghet-mengget, dep ka sabâ kassa', langsung anyanyi Indonesia Raya, nampes nangès, nangès. Wajar. Wajar. Nabi Muhammad dâpa' ka Madinah ta' pernah asal. Ta' pernah. Èngghi. Lambâ' Nabi Muhammad sampè' adhâbu ka Mekkah, "Demi Allah, empèyan nèka Mekkah, tana sè palèng èkalèburi ghulâ, tana sè palèng èkalèburi Allah. Walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu." Jhâ' sakènga sampèyan nèka kaom empèyan orèng sè bâdâ ka'dinto ta' ngosèr ghulâ, ta' makalowar ghulâ, enten ghulâ ta' kèra kalowar, ko. Nabi Muhammad nèng kènè sanèka. Dhâddhi adâ' rèng pernah. Kèng ghun coma ta' langkong. Ikatan emosional antara orang tua dan anak itu tinggi. Semakin diingat-ingat di rumah, semakin menangis di pondok. Jhâ' paham. Embu'en birnyiyan bân ana'an. Abu, kok jhâ' san la ngèrèm Jum'at, sè sèyom dulâ para' bhullongnga pèpèna ana'. Ghuru langsung ghuru nangès, nampes, Pak. Terro molèya ro pagghun, Pak. Coba, sebisa mungkin itu kita, maaf ya, maaf, ya. Sebisa mungkin itu kan kita harus pandai-pandai berbohong demi kebaikan anak, kan? Makè la abâ' teddhâs, ngabâs ana' nangès. Padâ iyâ, Rasul. Satu contoh, satu contoh, satu contoh. Sampèyan jhâ' sampè' mokka'an otangnga empèyan è adâ'na ana' sè mondhuk. Ta' kèra pernah, kok. Bhâbhâjheng bâdâ, yâ, Na', mondhuk, Na', otang eppa' rè alu-bulu. Engko' dâlâ ta' nemmo. Bank apa sè ta' èotang, Na'? Aro. Ih, Bank Mekar, rowa. Bank Mekar dâlâ dâlâ layu dâri Mekar dâlâ layu. Engko' sè aotang mono. Ghuru coba, kabâlâ ka ana'. Ghulâ yakin, samènggu aghi' ambu, rowa. Ambu, anapa? Pas ngoca', "Ma' ambu arapa, Na'?" "Terro nolongana embu'." "Terro nolongana eppa'." "Anapa?" "Eppa' nyaotangnga." "San la molè, nolongana dimma jhâ' tar ngèddhâ, ghun." Coba sampèyan, yang sudah kelas, sakèng anu, lambâ' kelas 3 lah. Kelas 3, kelas 9, kelas berapa? Ghuru, "Pak, persiapan ghi, Pak." "Apa, Na'?" "Bâdâ biaya ujian terakhir nèka, Pak." "Bârâmpa?" "3 juta." 3 juta. 10 juta èbâjâr bi' kocong. Molè nompa' sepeda motor, sè binèna aghunjing. Èpatebbuk mon tengnga. "Lu, ra, ghellâ' bân ma' nèng dâ' iyâ." Dâ' ghu' atanya, "Andi' pèssè?" Pas ngoca' senneng, "Ollè dimma?" "Apa ma' nèng dâ' iyâ, kan?" "Yâ, masa' pas ngoca' 3 juta?" Masa' dâ' iyâ? Dâ' iyâ. 3 juta, yâ? Dhâddhi rè padâ ta' andi'. Ta' andi', yâ. Arapa bân ma' berbohong? Aroma nèka bâlâ jhâ' ta' andi', ambu rowa. Iyâ, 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 iyâ. Sapa rè sè nyarè, yâ? Yâ, mayu kaduwâ. Jadi begitu. Pandai-pandai berbohong. Orang tua itu harus pandai-pandai berbohong. Lapar tabu', kèng ana' ta' ngakan, sudah makan, "Wah, kenyang, lè." Padahal ta' ngakan sakalè. Itu orang tua. Betul? Ah, ma' bâdâ rèng towa dhâ'âr bâjhu kon ta' èpamèlo ana'na. "Pak, Pak, oto, Pak." "Sènga' ghi, Pak, marèna nèka bâdâ iuran anu." Pèssè polè, Cong. Ghuru langsung gagal tuh sudah, ancor. Coba, saya ingin bercerita tentang Nabi Muhammad. Ada ungkapan Nabi Muhammad. Kaulâ morok Tanbihul Mughtarrin mon sobbhu. Bâdâ kalimatnya nèka. Nabi Muhammad itu berpesan, "Usikum bisyababi khaira." Saya berwasiat kepada kalian tentang anak-anak muda itu. Coba tonton, latih kebagusan-kebagusan. "Fa innahum araqqu af'idatan." Karena anak-anak muda itu ghi' alos pèkkèrra, tèpès, ghi' ta' jhekjhek. Na'-kana' ngodâ nè èajhâk bhâghus noro', èajhâk jhubâ' bur-lebburna. Dhâddhi na'-kana' ngodâ nè tèpès. Mangkana kaulâ bân sampèyan jangan sampai mematahkan semangat anak-anak muda gitu loh. Kalau itu sampai terjadi, dipatahkan semangatnya, maka itu jangan harap kita akan memiliki anak yang sukses. Coba, ghellâ' ghuru, ta' langkong, Bapak, ajunan ghellâ', sè ayahnya berdiri di situ tuh loh. Dan yang berdiri di situ tuh coba. Pakowa' ghuru, pèkkèrra. "Ya Allah, kok bisa nga' rèya, ya, tang ana' bisa ollè nga' rèya." Ta' maso' akal, ta' nè. Èngghi. Sampèyan sè ta' ngennèng dina. Ta' osa. Mon cèt ta' ngennèng padâ roma. Apa ghellâ'? Pegghel dina, dina. Sè penting barokah manfaat. Pokon jhâ' la-nyala ka peraturan pesantren, mandhâr barokah. Samoga manfaat. Dan kita jhâ' bur-lebur ngarasanè ghuruna pottrana. Malè manfaat, malè tinggal makè ta' ngennèng bintang pelajar. Bintang kejora padâ. Otabâ pas ngoca', "Dina, Na', bân makè ta' ngennèng jhâ' nga' rowa. Ghellâ' robi ghura, èmellèyaghi bi' ko'." Mon jhâ' la budhu bâdâ remma. Kèng sampèyan dhâggi' nèka otak sè budhu ka'dinto, mènabi terros bâdâ è kanto, bân arè cap-capen, bân arè cap-capen, bân arè cap-capen. Ma' kaulâ yakin bhâkal bâdâ manfaat barokah san kalowar. Mèyan onèng ghellâ' bâdâ ta' langkong, Kèyaè. Bâdâ santrè binè' ghellâ' sè cè' lanjhângnga, ghuru. Pottrana sèra, ghuru? Muhajir. Dâ' emma Muhajir, ro? Muhajir nè sopèrra kèyaè, lho. Ghuru, dâ' emma la. Sè ghuru ghun ngartè kadhi ponapa èsoro abângon, èpakon ngano lolo, sareng kèyaè. Sobung. Ghuru ka apal ka jhâlân, ghuru bânnè apal ka kètab, ghuru. Apal ka jhâlân, jhâlân nèka mapal, ghuru. Dhu, pottrana, la berapa juz? Allah. Kala ka Muhajir. Kemma polè, ghulâ andi' kanca, ghuru. Ghuru, bâdâ è pojok, ghuru. Maso' nèng è pesantren Nurul Jadid kènè' jhât la seppo kènè' bilân. Tat-mennan kènè'. Ghânèka lambâ' nèng kassa ghânèka, saporana ngajhi ka ghulâ bilân kènè'. Pas nèng-onèng ka'dinto, pas temmo la mahasiswa, pas nèng-onèng la temmo sarjana, sarjana seppo. Sarjana seppo. Pas nèng-onèng la hajji, pas nèng-onèng pottrana bâdâ è Yaman. Allah. Dhâddhi mon atoro', ka'dinto pottrana ka'dinto èparèngè èlmo bân Allah. Keren, nè. Mondok itu keren. Sampèyan, kèn, bâdâ bahasa ngan, kan. Pola panjhennengngan marèna. Oh, selamat datang, Om Haji Ali, salah satu wakif di sini. Kaulâ matora. Bâdâ ulama sèdhâ taon 1986, mon ta' sala. Asmana Asy-Syaikh Muhammad Shaleh Farfur. Beliau kènto di Damaskus, mènabi ta' kalèp. Kaulâ bahasana beliau sè cè' gherressan bân kaulâ sèttong. Sanèka. Al-imanu syajaratun. Iman itu ternyata seperti pohon. Pohon. Wa thamratuha al-adabu. Pohon itu akhirnya berbuah. Apa buahnya? Tata krama. Gitu ya. Jadi iman itu adalah pohon. Kemudian nanti berbuah. Apa buahnya itu? Tata krama. Faman la adaba lahu. Terus kemudian bila dia tidak memiliki tata krama, pohonnya itu pohon apa? Ta' langkong, èngghi? Fasyajaratuhu al-hatabu. Berarti pohonnya itu bukan untuk pohon yang untuk berbuah, tapi pohon itu adalah pohon untuk bahan bakar sè èobbhâr nèng apoy. Wal hatabu ilan nar. Dhinèng kayu bakar nèka tes-pantesna maso' ka tomang. Di mana diajarkan tata krama itu? Di mana ada tarbiyah itu? Yang ada tarbiyah itu, mohon maaf, untuk lembaga pendidikan yang lain, yang ada hanyalah di pondok pesantren. Kenapa? Karena dikawal bukan hanya ilmunya, sampai akhlakka, tèngkana, rè sabbhân arè dikawal oleh para ustad, dikawal oleh para kiai. È lowar, sakejjhâ' bâdâ nèng è madrasah, abidhân bâdâ è roma. Dhâng-kadhâng nèng è roma ollè nèng madrasah, èrosak bân sè bâdâ è roma. Di-budi mon rosak, lobâr sè bâdâ nèng madrasah. Tapi kalau di sini, 6 bulan di sini, 6 bulan di sini, pulang hanya 10 hari, pulang hanya 20 hari, berarti dikontrol ka'dinto. Berarti satu-satunya lembaga pendidikan yang bisa mengawal keilmuan dan tata krama hanyalah pondok pesantren. Ya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Karena jam 4 Kiai ada pertemuan. Ini la rabu sè ngèrèngè pertemuan. Pertemuan keluarga Bani Haji Abdurrahim dan yayasan. Ca'èpon sabâ ka'dinto. Dhâddhi artèna, sè pentèng la ngartè kan sampèyan, pon. Sè ghi' buru ghâruwa. Kurang 10 menit. Èpagenna' sampè' kol 4. Yo, ayo. Ghulâ ghellemman. Lagi. Jangan sampai biaya fisik itu mengalahkan kepada biaya rohani. Contoh. Contoh. Sampèyan abâs kalambhina na'-kana'an ghi' buru waktu Idul Fitri. Lang-larang. Lang-larang. Larang ta' larang? Kalambhina. Jilbab. Bâddhân. Mon kè'-lakè' bân in-maènna rowa, bân tor sepeda motor apa kabbhi. Larang, kan? Bhândhingngaghi bân biayana sè bâdâ è pondhuk. Modâ sè pondhuk ketimbang biaya sè bâdâ è roma. Lah, sedikit. Oleh karena itu, kaulâ bân sampèyan jangan merasa berat gitu loh. Pas sampèyan pangoca', "Bu' mangghiya, mangghi." Kor sampèyan niyat ghâru, kèng terro ma' andi' èlmo na' poto. Mangghi. Ollèna otang, dhâng-kadhâng. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan la mangghi ghâllu. Ya karena apa? Sampèyan èberri'na kabhâr bân kaulâ. Sampèyan molaè ta' jhât-takerjhât, ro. Biaya nèng Jalaluddin Ar-Rumi, uang masuk sekian. Kan sedih, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita jalan-jalan sebentar. Ya, jâgâ jhâlânan bi' kaulâ. Ada pondok pesantren, anak saya pernah di situ. Uang mukanya sebelum mondok, lulus saja langsung 25 juta. Ah, ta' la macocong. Ya, ini molaè ta' aromasa Jalaluddin Ar-Rumi larang, ro. Bahkan samangkèn, bâdâ sala sèttong pondok pesantren di Jawa Timur, uang masuknya 35 juta. Mantap, mantap. Di mana, Ibu? Ah, itu sudah tahu, Malang. 35 juta. Dianggap lulus, uang harus masuk. Coba sampèyan, ghâllu ra. 10 bhâi. Pamaso' ka kanto. Nèka bangunan nèka jhân mapan nèka. Mon 45 juta enga' ghânèka, èpamapana, èparèngana AC dâlem. Iyâ, mon dâ' apana? AC alami, jhâ' ghi' mènta rang sabhârâng. Dhâddhi, mangkana kaulâ bân panjhennengngan, dengan kualitas yang sudah seperti ini, progres yang sudah dilaporkan sudah sangat luar biasa. Kita harus merasa sangat-sangat berterima kasih kepada pengasuh. Semoga dhân kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sè hadir dhâr ta' cangkolanga. Semoga dhân kaulâ bân panjhennengngan mendukung dâ' ka pendidikan na' potona sehingga mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.